Abang lagi ngapain? Iya, saya masih di rumah emak. Kemarin Bang Leoni kita langsung ke sini, Be. Ngendong. Iya, biar 2 malam. Iya. Lontong kemana-mana, lontong godain janda, lontong kagak ada gua. Besok kok kita pulang. Tapi begitu baik yang bantuin abang lagi ngerebus pandan. Ya. Assalamualaikum. Ah, ini malam sepi banget, adem lagi. Mana dewekan di rumah. Ah, pilih lagi keluar kota acara reunian. Ah, ngapain enaknya? Nah, kita telepon Nora. Pan tadi nomornya udah dapet. Asik. Ah, bener nih. 0822 88 999. Ya. Ya, mudah-mudahan belum tidur nih Nora. Assalamualaikum Nora. Iya. Abang tawa nih. Belum tidur. Habis Isa. Yeah, bisa beres tadi. Bang Tawa lagi ngapain? Oh, sendirian ya Bang? Iya nih, lagi hujan. Iya, di rumah. Pan sendirian. Potiwinya lagi pergi keluar kota. Ya, Bang telepon dah. Untung tadi kan udah kasih nomor teleponnya. Ya, iya. Iya. Tadi kan Nora ngajakin abang nonton ya. Bagaimana maksudnya itu ya? Iya Bang, mau ngajak nonton bioskop. Yang lagi viral itu, Dilan. Iya Bang. Kan abang kayak... Hah? Ah, masa Bang Tawa kayak Dilan? Bisa aja jauh kali. Ah itu ah. Wah, Nora bisa aja. Oh iya. Ya kapan-kapan deh kita nonton bareng, lihat situasi ya. Oh, lihat situasi. Lah, iya dong. Strategi. Iya. Ya dah. Mohon maaf nih malam-malam telepon. Nggak apa-apa. Kan Nora juga kalau telepon abang boleh kapan-kapan ya. Iya. Bentar. Bentar ya Nora, kayaknya ada tamu nih. Bentar ya. Dimatiin dulu ya. Ya udah Bang. Makasih ya. Assalamualaikum. Bang Tawa bisa aja sih. Bang, duduk. Aduh, dari mana? Oh, yang tawe. Apaan? Tadi siang. Oh, tadi siang kita di kayak paparazzi ya. Sekarang malam balik lagi kemari, ada apaan? Oh, ini perut mules, main dokter nggak punya duit. Lah, tadi perut mules bukan tadi siang udah dapet cepet. Yang dapet cepet itu kan udah habis, Bang. Aduh, Bang Tawa. Ngapa sakit perut jadinya? Aku coba makan ikan kambing. Aduh. Tuh dia Bang, makanya buat apa sih jadi sosok paparazzi? Iya. Aib-aib orang diadu-aduin. Iya. Mohon maaf deh. Iya. Aneh kagak ini kagak bisa bantu. Di situ nggak mau kasih uang ya, kita mau beliin Potiwi dah. Hah? Mau beliin Potiwi. Ngapa bilang Potiwi? Kan tadi siang udah kasih cepet. Habis. Ini gara-gara itu makan kita makan. Makanya hati-hati kagak usah jadi paparazzi. Kita sampai dititip-titipin pengen ngadu. Nah, kagak ada duit gua. Oh, jangan gitu. Waduh. Kita tolongin juga lah. Ya, tolongin. Ya kan gitu mesti aduin aja lah. Hah? Potiwi. Aduin? Iya, itu bilangnya aja dah. Buset dah. Iya. Tadi siang udah dapet, masa minta lagi nih malam? Nah, duit habis. Udah ya, aduh ini kalau itu gara-gara itu makan kambing, makan kambing. Nah. Beli sate. Ya, bentar. Nih. Nih. Ya. Oh, cepet lagi. Mau ini jadi apa? Oh, besok aja ini gimana? Iya, tadi siang cepet, sekarang cepet. Tadi udah paparazzi, malah kita malam minta lagi. Bagaimana ya, Bang, perut sakit ya? Tapi jangan ngadu-ngadu ke TV lagi dong. Oh, iya, kagak. Ya? Iya, Bang. Rahasia buat Ya, encang amannya aja soal iya, orang. Jangan ngadu-ngadu. Iya, urusan Bang Tawe dah. Iya. Udah, berobat langsung. Ya. Ingat, Iya. jangan ngadu-ngadu ke TV. Iya, Oke. beres, iya. Oke, siap. Ayo, ayo, Siap, siap, siap. Iya. Oke, ya. Gitu ya. Ya.